Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kita dari kelompok 18 mata kuliah pengolahan bahasa alami ingin mempresentasikan hasil kerja kami, yaitu poster. Pertama-tama, perkenalkan, saya Andika Yusril Bagawanta dengan NPI 100. Saya Dani Tri Teguh Budi Setiawan dengan NBI 14621000121. Saya Saya Danindra Danindra Fikri Abdullah Atmaraja dengan NPI 14621000058. Baik, di sini kita akan mempresentasikan poster yang berjudul Deteksi Email Spam Menggunakan Machine Learning dan Deep Learning. Pertama-tama ada latar belakang, yaitu email merupakan media komunikasi yang banyak digunakan, namun maraknya email spam menimbulkan ancaman keamanan dan kenyamanan pengguna. Oleh karena itu, diperlukan sistem otomatis yang dapat mengklasifikasikan email sebagai spam atau non-spam menggunakan machine learning dan deep learning. Kemudian ada tujuannya membangun model klasifikasi email spam dengan NLP. Kemudian mengevaluasi pengaruh preprocessing dan metode ekstraksi fitur terhadap performa model dan membandingkan berbagai algoritma machine learning dan deep learning. baik untuk metodologi proyek. Yang pertama yaitu pemrosesan teks dasar menggunakan dataset email CSV, teknik menggunakan tokenisasi, stemming, lemmatization, stopword removal. Tujuannya untuk membersihkan teks untuk menghasilkan representasi yang optimal. Hasilnya peningkatan kualitas input untuk proses selanjutnya. Ekstraksi fitur, Bow, TF-IDF, Word, TwoFact, Glove, FastText, Machine Learning, Supervised Learning, Logistic Regression, Random Forest, SVM, Kineres, Nightboard, Unsupervised Learning, K-means, Clustering, Deep Learning, RNN atau LSTM, Transformer. Untuk evaluasi hasil, modelnya yaitu terdapat logistic regression, akurasinya 96%, random forest 98%, SVM 97%, LSTM 98,87%, transformer 99,13%. Untuk kesimpulan bisa dilanjutkan teman saya. Baik, untuk kesimpulan, model berbasis machine learning dan deep learning terbukti efektif untuk klasifikasi email spam. Tahapan pre-processing dan pemilihan metode ekstraksi fitur sangat berpengaruh pada kualitas model. Transformer menjadi pendekatan terbaik dikarenakan akurasinya mencapai 99,13% yang mendekati nilai sempurna. Baik, mungkin itu saja presentasi dari kelompok 18. Sekiranya ada kata yang kurang, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.